Feithid na Mumhan. An mbeadh an tarna bua as a chéile sa ghrád ag Corcaigh? Nó an mbainfeadh Ciarraí díoltas amach do anuraidh? Seo agaibh Aonghus Ó hEochaidh. Níl aon athrú déanta ag Eamonn Fitzmaurice. Tá fhoireann a fuair an ceann is fearr go héasca ar Port Láirge sa chluiche leathcheannais. D'aimsigh an líne lántosach Ian Galvin, Conor Cox agus Ciaran Hurley 3-13 eatarthu sa chluiche sin. Tá 2 athrú déanta ag John Cleary don fhoireann a bhuail an Clár sa chluiche leathcheannais. Tosaíonn Eoin Healy in áit Rory O'Sullivan, tá gortaithe i lár na páirce agus tá Dónal Óg Hodnett ar ais ar an 40 slat tar éis gortú. Caite isteach ag Keith O'Brien, réiteoir an lae inniu, tús curtha leis. Ciarraí sa mbaile inniu. Curtha isteach sin fá le Mark Surge. Úsáid na pasanna láimhe anois ag Kevin Hallisley. Í curtha isteach ansin go hálainn. Chéad scór faighte ansin ag Brian Hurley. Slua réasúnta maith bailithe isteach anseo go Páirc Aibhistín go Staic. Sin ceann sin caillte ansin ag Ciarraí. John O'Rourke ag cur liathróid fada isteach fad le Dónal Óg Hodnett, captaen na foirne inniu mar tá Rory O'Sullivan gortaithe. Níl 's a'm ar gortú cruciate atá curtha as dhó. Deasach fada le Luke Connolly, 1-2 freisin lá faoi dheireadh. Fear Nemo, déanta go maith ag fear Nemo imithe thar Fergal McNamara ró-éasca sin. Ceann maith faighte ansin ag Luke Connolly. Cuimhnigh anuraidh d'imir na foirne seo le chéile sa gcluiche leath sa chluiche ceannais ar ndóigh. Corcaigh bua éasca acu an lá sin 2-24 in aghaidh 8 bpointe. Anois tá Corcaigh ar an ionsaí arís le Hodnett. Seans anseo agus í buailte isteach ag Alan Cronin. Fear Nemo atá ag imirt sa líne lánchúil ach tá pointe faighte aige. Gan scór ar bith anois ag Ciarraí fós. Gnóthaithe ansin i lár na páirce ag Eoin Healy. Tosaíonn inniu in áit Rory O'Sullivan. Pas álainn anois agus tá siad ar an ionsaí. Feall cinnte déanta ansin ag fear Chorcaí. Lig an réiteoir leanúint ar aghaidh. Faighte ansin. Ciaran Hurley, ó pas álainn isteach sa chúinne ansin. Seans ar scór anseo agus í buailte isteach ag Conor Cox agus sin an scór, an chéad scór ón imirt ansin ag Ciarraí. Bhí sí ag teastáil agus Conor Cox a bhí ann. Sin é an bainisteoir thíos ansin, John, John Cleary. Pas láimhe buailte amach, isteach fad le Jamie Wall. Duine de sheachtar a thosaigh an gcluiche ceannais anuraidh. Cuimhnigh Corcaigh, chaill siad in aghaidh Gaillimh, chuaigh i gcluiche leathcheannais na hÉireann, chuaigh Gaillimh ar aghaidh agus bhuail siad an Cabhán sa gcluiche ceannais. Rory Deane ag úsáid na pas láimhe go maith ansin. Jamie Wall, seans ag Wall agus sé Jamie Wall a thosaigh an ghluaiseacht seo agus sé a chríochnós é chomh maith. Pointe amháin eatarthu. Foireann láidir bainistíochta ag Ciarraí ar ndóigh agus seans anseo anois ag Luke Connolly. Fuair sé pointe breá ón imirt níos luaithe. Ó sin ceann contúirteach í titim isteach. Tá sí istigh sa chúl. Cúl ansin uaidh Dónal Óg Hodnett. Ní raibh an lánchúlaí, ní dhearna sé rómhaith ansin. Hodnett chuaigh sé suas agus ní dhearna sé tarraingt ar an talamh. Corcaigh chun cinn anois. Na soilse ar siúl anois, tá seans anseo ag Rees. Tá Hurley agus tá sí buailte isteach ansin ag Hurley. Ceann sin liathróid fada buailte isteach. Ceann contúirteach, á sin scór mór millteach buailte ón taobhlíne. Pointe amháin eatarthu anois. Corcaigh ar an ionsaí arís. Luas faoin bhfear seo, Rory Deane. Arís ag úsáid na pas láimhe, Dónal Óg Hodnett, sé fear an chúil. An brú ag teacht isteach ansin uaidh James Walsh. Tá seans anseo ag Hodnett agus pointe aige. Seans glórmhar ansin ar chúl ach beidh sé sásta lena phointe. Mark Griffin ansin. Curtha siar agus ní raibh an pas sin thar mholadh beirte. Smachtaithe ansin ag Cronin. Agus arís tá Corcaigh ag ionsaí arís. Siar atá siad ag dul anois. Dan McKeown, tá sí curtha isteach go hálainn ansin ag Dan McKeown. Anois foireann Chiarraí, triúr acu a thosaigh anuraidh, beirt acu a bhí sna hionadaithe. Tá seachtar ag Corcaigh ar ndóigh a thosaigh. Bua éasca ag Corcaigh an lá sin ach tá siad, tá siad, tá Ciarraí ag déanamh i bhfad níos fearr inniu. John O'Rourke. Brian Hurley anois, seans eile ar chúl agus cúl ansin ag Luke Connolly. An bhearna ag méadú anois idir na foirne, chúig phointe eatarthu théis an cúl sin ach cá raibh an chosaint? Bhí Connolly go hiomlán leis féin. Fear an chúil anois, Luke Connolly. Tá sí buailte fada, tá sí coinnithe istigh. Déanta go maith, teacht amach leis anois, tá Fergal McNamara. Ach ní raibh an chic sin rómhaith agus gnóite arís ag Corcaigh i lár na páirce. Hurley anois. Curtha siar fad le Alan Cadogan. Ar ais ag Hurley arís agus spás anseo os comhair Rory Deane. Seans ag Deane ar chúl ach tá sí curtha thar an trasnán ansin ag Deane. Dhá chúl idir na foirne anois. Isteach sa lár ansin. Ian O'Connor. Liathróid álainn síos an líne ansin. Sin an sort liathróid atá tosaí ag iarraidh. Scil álainn anois í pioctha go hálainn ansin. Curtha siar Ian O'Connor. Tá sí buailte isteach ansin ag Gavin O'Grady. Ian O'Connor. Mac le Jack ar ndóigh á bhualadh sin isteach. Tá sé faighte istigh acu. Cúl ag teastáil uaidh Chiarraí. Agus tá cic éirice. Réiteoir an lae inniu, Keith O'Brien agus níl Cleary sásta. Agus tá sí báite ansin ag Chris Brady, captaen na foirne. Tá Ciarraí ag teacht ar ais. Dan McKeown. Isteach sa chúinne, tá sí faighte ar ais arís ag McKeown. Fuair sé pointe sa gcluiche deireanach agus ceann faighte aige inniu. Méadaíonn sé an bhearna, cúl eatarthu anois. Ian O'Connor is liathróid álainn buailte isteach ansin ag Ian O'Connor. Tá sí curtha isteach ag Gavin O'Grady. Bhí an scór sin ag teastáil uathu. Ceann mór millteach ard buailte isteach ansin, cúl ag teastáil, tá sí faighte istigh ach teacht amach leis ansin tá Brian Hurley agus tá sí glanta amach ag Hurley agus tá sé gnóite arís ag Corcaigh don dara bliain as a chéile. How important is it for Cork to come here to Tralee and beat Kerry? Oh, this was look. Any time you come down to Tralee and win a game against the Kerry team, it's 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 hugely important for Cork. And like Kerry have the tradition, and they've always been the forerunners and, and you know really teach us about football in Cork really and leave us in the seat of our pants. And uh, so it was great to come here tonight and to get through, you know, and, and to, in a close clunch game like that. So we're absolutely thrilled. And can you tell me how much, how many of last year's panel do you still have, and was that beneficial? Well, I suppose it was definitely the experienced guys there, um, Damien Cahalane, um, you know, Tom Clancy, John O'Rourke, uh, you know, Alan Cronin there. You know, they, they were immense there when the real pressure came on and they knew how to deal with it. And, you know, we're, those were the guys that probably took us over the line in the end, you know. Beidh Jimmy Barry.